Oh, muli bwanji Amalawi anzanga konse komwe uko muli, mumadera ndi mayiko omwe muli, mulandire moni. Lero ndi pa 8 March 2023 ndipo mwenso nthawi yanga ikuti 17:27, kutanthauza kuti 27 minutes past 5 mu chigawo chimenechi chakumadzulo. Kwanga koyambirira, ndipempha nzika za dziko lathu lino la Malawi, Nsanje to Chitipa, m'madera ndi zigawo zonse, kuti muthe kukhala pomwepo ndi cholinga chakuti ndithe kukupatsirani ziwiri zitatu mu tsiku la lero. Koyambirira, Amalawi anzanga, tonse tikudziwa kuti pa 20 March pano kwakonzedwa ziwonetsero zomwe zikutchedwa kuti ndi shutdown. Izi ndi ziwonetsero za mzigawo ndi madera onse ozungulira dziko lathu lino la Malawi, Nsanje to Chitipa, ndipo ziwonetsero zimenezi ndi zofuna kukakamiza president komanso vice president kuti athe kutula pansi maudindo awo kamba chakulephera nkagwiridwe kawo ka ntchito. Dziwani kunena kuti ndife omwe tidawasankha kuti akhale pamalo omwe aliwo, ndiponso ndife omwe tili ndi kuthekera kwakuwachotsa pamalo omwe aliwo kamba chakulephera kwawo nkagwiridwe kawo ka ntchito. Palibe wina yomwe tingamuyembekeze kuti adzatiuze kuti yambani kapena chitani. Ndife eni dziko lino omwe tili ndi kuthekera ndi kuona kuti ulamuliro utatopa nawo tonse. Gavana yalephera nkagwiridwe kawo ka ntchito, kusowa kwa mankhwala mzipatala komanso kukwera kwa mitengo katundu, kusowa kwa mwayi wa ngongole kwa chinyamata ndi zitukuko zina ndi zina. Mwa icho, chofunikiranso nchani chakuti apitirize kulamulira dziko lino? Tulani pansi maudindo. Mavuto omwe tidakali nawo mdziko muno sachigawo, tundu kapena dera, sanasiye mbali ina liyonse. Dziwani kunena kuti Amalawi tatopa nanu, tatopa ndithu. Musiye pansi maudindo anu. Ntchito imeneyi siya bungwe, gulu kapena dera, siya utundu, ndipo ndiye ife nzika za dziko la Malawi. Pa 20 March pano, tatiyeni tizatuluke mwaunyinji, wina aliyense payekha payekha, komwenso mungakhale ndi kuthekera kotulusa kangachepe kuthandizira zochitika zimenezi, thandizirani. Komanso omwe mungakhale ndi kuthekera kokafika pamalo pomwe pakachitika zochitika za tsiku limeneli, tatiyeni tikakhalire limodzi. Chachikulu chomwe chili chinthu cha mtengo wapatali kwambiri ndi kutsogoza chikondi pakati pa wina ndi mnzache, kudalirana komanso kugwirana manja mu upangiri okuyendera limodzi mu tsiku limeneli. Tatopa nawo, tatopa nawo a president kudzanso a vice president, tatopa nanu. Ndichoke pamenepo ndipite ku makhomulidwe anzanga omwe munabwera mucholinga chomwe mukuchidziwacho, kunena kuti tiyeni tisasokonekere pa chomwe ife tili. Ndaona ambiri mwakangalika nkhani yokhudzana ndi Beni Longwe. Msiyeni Beni Longwe akhale Beni Longwe. Nthawi zina zake munthu akayamba misala, mukankakamirakakamira kumubweretsa kuti mankhwala kutere kuyenda naye, kuona zakuti sizikutheka, mmakamponya kukampu komwe kuli anthu amisalako. Ndiye ndidaona ngati ndi njira yabwino kungomutaya Beni Longwe, kumusiya kuti akhale iyeyo, not kukweranakwerana naye. Ndiye tonse tionekera ngati kuti ndi amisalatu. Tamusiyeni Beni Longwe, tansiyeni kuti apitirize mucholinga chomwe iye ali, chomwe iye adabwerera poyera. Nanga izi ndi chani? Akulimbana ndi zipani zotsutsa komanso akuzitcha kuti iye ndi yomwe ali ndi kuthekera pa china chilichonse. Akuteroyo ndi ndani? Akuzinena pa iye yekha opanda ena kumuuza. Wakhala akuzipatsa mayina ambirimbiri kuti professor ndi ena otero, kumazipatsa mayina au Sir Charles Ben Longwe, zinthu zopanda kuthandizika kwina kulikonse. Ali professor kapena sir, uprofessor wake ukupindula chani mdziko mwathu muno? Nanga china chilichonse m'maupangiri ake chasintha ndi kuthandiza chani mdziko muno? Munthu wolephera amakhala wozikolakola chifukwa samafuna kuvomereza kulephera kwakeko. Ndiye nanunso mukakhala mukukweranakwerana naye, mukhala ngati nanunso ndi wolephera nkagwiridwe kanu ka ntchito. Zitolereni ndi kuzidziwa chomwe inuyo muli, muzizindikire kuti ndinu ndani. Tatopa ndi kumva zolongolola zawo. Ben Longwe akhala kuyambitsa mabungwe ambirimbiri in the name of Ben Longwe, HRA, HRLJ, akuti MNC ndi zina zotero. Nkufuna kwawo amafuna onse anthu akhale otsatira Ben Longwe, akuti ndi amene anaphunzira bwino. Tikaonetsetsatu, anthu ophunzira ndi omwe zili mbuli za dziko lino la Malawi, including Ben Longwe. Ndi mbuli yoyambirira yoyenerereka izizidziwo payokha. Ndi anthu ambiri omwe mukuzidziwa, kaya ndi osaphunzira kaya ndi ophunzira. Tansiyeni uyu. May you know kuti sitili pano kudzapanga zawana. It because zawana samafula kuopa kupha nawo. Let's use our bongobongo ndikuzidziwa chomwe ifeyo tili. Musiyeni Ben Longwe kuyambira mu tsiku la lero. Ndichokenso pamenepo. Mwina mwaona Ben Longwe atasankha kubwerera pambuyo mu zochitika zoyendera limodzi. Ben Longwe ndi mtundu okhawo omwe sumafuna kuyenda ndi mitundu ina kapena kutsogozedwa ndi mitundu ina. Izi ndikuyankhula kamba chakuti Ben Longwe mwini wabwera poyera kudzamba kunyoza mitundu ndi zipani zotsutsa. Alitagi mitundu yechiyawo, Achewa kapena Alomwe, zomwe sindingakhale poyera ndikumasekerera zinthu ngati zimenezo. Mtundu wa Chitumbuka mwa ambiri amazidziwa kuti Atumbuka amafuna kukhala azitsogoleri pamalo kapena pa china chilichonse. Poona kuti zochitika zimenezi zikutsogozedwa ndi mitundu osati mitundu ina osati wachitumbuka, ndipo mwe zamunyasa, komanso posakhala iyeyo kukhala mtsogoleri ozochitika zimenezi zamunyasitsitsa kwambiri, kamba chakuti iye ndi munthu odzimva kuti ine ndiye ndine. Komatu ine ndiye inewo, uine wake wopanda phindu lina lililonse. Nanga akuluakulu a Ben Longwe, muchibwanabwana chonse akhala akuchita kumbuyo, akuti part of zionetsero, zidali zionetsero chibwana kapena masanje kapena zawana? Chibwanabwana chija zoona munthu akakakamire ndithu kukhala mtsogoleri wozochitika za mdziko? Chibwana chomwe amapanga chija, ayi, siyana naye ni Ben Longwe chokera mu tsiku la lero. Ndipo mtundu wawo ndi mtundu wodzimva omwe umaziona kukombola ndi kuzindikira kudziwa pa china chilichonse. Mwa icho iye uja mukamaonetsetsa sakusiyana ndi Happy Gondwe, ndi munthu wosazidziwa chimene ali. Amadana ndi kukhala ndi mitundu ina mix kapena kutsogozedwa ndi mitundu ina, koma akhale iwowo pa top, ena adzitsatira iwowo. M'malo mwake zikakhala zokuti atsogolera ndi anthu ena kapena mtundu wina kapena zigawo zina, amasankha kuyambitsa mapokoso pamalopo kapena chisokonezo. Ndiye chakuti adziwe zomwe zikuchitika mdziko muno ndi za Malawi, not za utundu, not za chigawo. Zidakakhala kuti ndi za utundu, tili ndi anthu ena achitumbuka, achina Tumbula Luhanga uko kula, achina Patricia, omwe tikugwira nawo ntchito imeneyi limodzi, akudziwa kunena kuti dziko lino ife tonse ndi Amalawi, not za chigawo kapena utundu. Tikuyenera kugwirira ntchito iyi limodzi. Ndinu Atumbuka osazindikira nokha mwatsala, Happy Gondwe ndi a Ben Longwe, ofuna kumapomboneza zinzanu in the name of kumenyera ufulu, mukufuna maphindu. Anthu osowa zochita, muzitolere ndi kuzidziwa chimene muli. Ndingopita pang'ono kwa inu a Ben Longwe. Mudakakhalatu munthu wina, mudakachokera kumbuyo komwe inu mukuchokera ndikuchidziwa chomwe chidakubweretsani inu poyera kuti ndi chiyani. Ngatidi chidakubweretsani poyera ndikudzayima ndi nzika za dziko kugwirana manja maupangiri kuthandizira Amalawi, simunakakhala lero mukutisokosa ndi zinthu zosamvetsetseka zanonse. Nzachibwana zimenezo, nzachibwanabwana. E, zitolere m'bale wanga, uzidziwe chimene iweyo uli. Wafikatu popombwana, komanso wina aliyense akukuona ngati ndi munthu osagwira mutu. Ukamaziona ndi kudzimva kuzitolera motani? Ayi, mchibwana chimene mukuchita akulu, tatopa nanu. Taweramira pasi, taona ngati sibwino kungokusanga kukhala chete, koma tithe kukuwongolani ziwiri zitatu. Mukati mwakwaniritsa upangiri wabwino ndi kunyoza azinzanu ndi kutukwana komanso kunyoza zipani zotsutsa ndi kufuna kupezera maphindu kwa anthu ena oterowo, akakhala anthu aja sanakupatseni phindu lomwe inu mmafuna, mmabwera poyera ndi mamvuvu ngati ndinu munthu wozindikira. Nthawi yambuyo timamva ana anga ku sukulu ye, Steve Kayuna anditsatatsata, a Chimwendo Banda akunditsatatsata kuti andipange kidnap, ndathawira dziko lina. Lero mukafikiranso anthu aja kapempha. Mmafuna Amalawi mwauze kuti chani kapena mufuna mutiuze kuti chani? Nonsense. You must know this is not zawana time. It is because zawanazo samafula kuopa kupha nawo. Ndiye muzitolere ndi kuzidziwa chimene muli. Musanyoze mitundu, dera kapena chigawo. Mukatero pherezererani kuzitolera ndi kukakhala pasi poteropo, ena apitirize ntchito imeneyi. Ndichoke pamenepo. Kuli ena omwe akumazitcha kuti ndi omenyera ufulu, ana awa amaniga ogwira palisaniwa, awa ometa mbaliwa, amene amakonda kuvina nyimbo zolozeralozerawa, kunena kuti mwabweratu mchibwanabwana. Ndikupemphani komanso ndifuna ndikuongoleni ziwiri zitatu. Imvani uphungu wangawu ndi mawu angawa mucholinga chonena kuti maupangiri anu athe kuchitira ubwino patsogolo. Dziwani kuti mauthenga athu Amatsatiziridwa ndi nzika zochuluka. Mu nzikamo muli makolo athu, muli azichimwene ndi azichemwali, kudzanso ana athu omwe amafuna adzimva maupangiri athu kuti ali bwanji, ndi zomwe zimawapatsa iwowo mphamvu ndikumalimbikira mwina kutipatsa chilimbikitso ndi kuthandizira muzina. So inu mwabwera ndi zosamvetsetseka, mwabwera ndi kudzimva komwe ndikufuna ndikudzudzuleni ndi kuwongolani mu tsiku la lero. Yes, dziwani kuti malizika anthufe ndi osiyana. Ngati kuli anthu ena omwe akutipatsa mphamvu kapena chilimbikitso, inu musakhale ndi kuthekera kodzayankhula pano ngati ndinu anzeru. Ndidakhumudwa ndi mwana wina wake wang'ono kwambiri, mwayekha pa iye azimva ndi kuzidziwa, akunena kuti ayi, munthu omenyera ufulu akuthandize ndani foni poti udasankha kumenyera ufulu? Ntchito yofunira nzika za dziko labwino umazisankha pa iwe wekha, kufuna kuthandizira azinzako kapenanso kuti anthu azidziwa momwe zinthu zikuyendera. Imeneyi ndi ntchito yomwe ili ndi ma challenge osiyanasiyana. Kubwera kudzakhala omenyera ufulu sikuti ndiye kuti china chilichonse uli nacho, komanso ndiye kuti iwe ndi wodziwa kapena wolondola kuposa wina aliyense, ayi. Pamafunikira ntchito imene kugwirana manja, kaya iwe wolemera kaya ndi wosauka. Sizingatheke kuti wosauka wonse ndi omwe angamakhale omenyera maufulu kapena olemera wonse, ayi. Ngati ena wali osauka, kuli ena omwe ali ndi kuthekera kopeza bwino kolimbikitsa anthu omwe ali osauka aja kuti maupangiri apite patsogolo. Chisakhale chiphinjo munthu kubwera poyera kudzakhala kuti ndikufunira Malawi anzanga zabwino kapena ndili ndi upangiri ngati uwu, ndi ena alephere kulimbikitsa munthu uja kapena kutenga gawo kwa munthu uja kamba cha ana ang'ono ngati inuyo. Ngati munthu alibe foni, ena ali ndi kuthekera kupeza mwayi kuti angathe kuthandizira kuti munthu uja apeze foni, asathandize chifukwa cha ana inu ometa mbali ogwira palisani. Ngati munthu uja akudziwika zakuti kuti ali ndi vuto lokhudzana ndi laptop, ndi ena ake mwayiwo ali nawo kuti mapezedwe atha kukhala ndi kuthekera kutenga gawo kugulira munthu laptop, ndi vuto? So chikudabwitsa, inu omwene omwe mukutulutsa ma voice ngati amenewo, mukumayenda champeni mukapemphanso thandizo kwa anthu amwe aja omwe afuna muthandize wina uja foni, koma inu mukuti muli nako kuthekera kobwera poyera, zonse nzabwino, ndiye mukuyenda champeni mukapempha kuja ku support ina yake, andithandizireni ineyo kuti mwina zionetsero zimenezi ndikathe kutenga gawo lotere lotere lotere. Zonse zanu zili bwino, mubwera bwanji poyera kudzapemphanso thandizo? Sitimatchinga motero. Mtima umenewo si mtima wabwino, musokoneza, chifukwa anthu aluso kapena omwe ali ndi maupangiri asiyanasiyana adakale ambiri. Mwa iwo okha nzosatheka, koma kugwirana manja ntchito imene ndikutsogoza chikondi pakati pa wina ndi mnzake, titha kudalirana, ntchito iyi tokhale yofewa ndi kuphweka. Munayankhulatu mosamvetsetseka, abwana. Panokha mukudzimva kuti ndinu ndani munayankhula choncho? Inuyo ndi munthu mmodzi yemwe mwakhala mukupempha m'mabungwe onse omwe mwakhala. Ntchito yanu idali kupempha ndi kufikira anthu omwe ali ndi kuthekera kothandiza. Ndiye thandizo kuti lipite kwa anthu ena, inu mukutchinga, amusamthandize amene, mundithandize ineyo. In specially pali anthu amene mukudzimva nokha panokha kuti ine ndapangadi zimenezo. Mwachoka mabungwe ndi magulu osiyanasiyana, koma ndithu monse muja munakhala muli munthu mmodzi okuwafikira anthu kuti azikuthandizirani. Lero mukafika poyera kunena kuti iyayi, anthu akupempha, akupempha foni, ayi, this is out of your business, chifukwa iwenso ndi munthu mmodzi amene uli ndi kuthekera kopempha, komapempha publicly. So ngati anthu akumfikira munthu, "Bwana, ndithandizeni, zandivuta mwina ma units," iwo sanena kuti, "Kodi ma units nkafuna azikuthandizira?" Anthu amathandizira kumene zintchito imeneyi. Tikatero ndiye kuti ndi umodziwo, tikatero ndiye kuti tikuyendera limodzi, komanso pali chikondi pakati pa wina ndi nzake, tikudalirana. Timadziwa zonena kuti zidamvuta uyu, ndiye kuti anthu alipo okuti angamuthandizire, ngakhale zitandivuta alipo anthu okuti angathe kutenga gawo pa mavuto a ine. Koma inu mukufuna azikuthandizirani pa mavuto anu nokha basi. Mtima otani? Mukudzimva tu, bwana. Musokoneza thandizo kuti likafikira anthu oyenereka, fo tikakuonani maupangiri anu akuchoteranso kwambiri, muzina ali ofoka. Tiye tivomerezeni kugwirana manja ndi kutsogoza chikondi, komanso tidalirane, tizitenge ngati ndife ana kamodzi, tizidziwe chomwe ifeyo tili, tisayike jealous ndi sanje pakati pa wina ndi nzache. Tikasankha kukhala chete, timamva chisoni ndi manyazi. Yawo akufuna kupherezera kunena chani m'maupangiri awo, kapena kwakatera akumaziona zakuti ndi aperekera upangiri wabwino ku nzika za dziko? Munthu umatha kuthandizidwa kuti iwe ndi wakumwera, akuthandiza wakumpoto, kaya iwe ndi wakupakati, akuthandiza wakumwera. Keyo ndi wapakati akuthandiza okumpoto, keyo ndi wakumpoto akuthandiza okumwera. Zimene zinthu zimakhalira mmenemo, keyo ndi wakumpoto akuthandiza okumwera, zimakhala choncho. Not kuti iwe ukakhale munthu mmodzi otchinga thandizo kapena ndikumazemba kumapitanso kwa anthu aja, "Muzindithandiza ine." Ayi, ayi, koma nditakhala ineyo. Kodi iwe chinthu ungachipange mwawekha? Kodi iwe ngati uli wokwanitsa, bwanji kumapemphanso mathandizo? Tikuwunikireni abwana pamenepo kuti mukamadzabwera nthawi ina mudzakhale mukudzidziwa chomwe inuyo muli. Ndasiyana nanu motero, ndakuongolani ziwiri zitatu motero. Umenewo ndi moyo opanda kuthandiza ena, komanso ndi moyo omwe anthu ena padakali pano adakali ovutika chifukwa chone kuti andisanthandizo zingokhala ndine, zitawathera naso okolowera. Ayi, sizoona kuti mukabwere poyera muziyambanso kuyankhula zinthu zokuti ena mwina adzikhumudwa kuti, "Kodi ine nditamangidwa kapena nditakumana ndi vuto, awa ngati mmene akuyankhuliramo, kuthandizo la ine lingathe kupezeka?" Zimakhudza ndi kukhumudwitsa. Tikukuonani, tikumakuonerani mmazenera kuti awatu moyo wawo afuna anthu onse adzikhalako athandize iwowa, afuna anthu onse adzadziwa iwowa, ngakhale maupangiri awo ali osakwanira, koma afuna akhale munthu odziwa ndi iwowa. Bwanji mufuna mufanane ni Beni Longwe? Ayi, zitolereni bwana. Ndichoke pamenepo. Tikupita ku nkhani yokhudzana ndi kumangochi. Kumangochi zionetsero zilipo ndithu, ndipo bungwe la Mangochi Freedom Fighters litenga gawo mu zionetsero zimenezi mchigawo cha Mangochi komanso m'madera ngati Zomba, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu. Anthu akumangochi apitako, kuphatikiza a bungwe la Mangochi Freedom Fighter mwa ena, akakhala mzigawo zimenezo, m'madera amenewo. Wina kufuna osafuna, zinthu zitichitira mulimodzi ndithu, ndipo muli mumodzi muli mphamvu, mumodzi muli kuthekera kokonza zinthu. Mwa icho ndikupemphetsetsa titsogoze chikondi pa ntchito imeneyi, tidalirane, komanso tatiyeni tigwiraneni manja. Ntchito isiye utundu, chigawo kapena dera. Ndiye ife nzika za dziko lino la Malawi, chomwe tikufunika tizidziwe chomwe ifeyo tili. Izi tikufuna kupanga padakali pano siza kunyumba kwa munthu, siza chigawo chimodzi kapena za utundu umodzi, ayi, ndi za ife Amalawi. Ndipo zomwe tinganene padakali pano, tatopa ndi ulamuliro wa Tonse Gavana motsogozedwa ndi chipani cha MCP. Dziwani kunena kuti sitikudana ndi chipani cha MCP kapena kudana ndi kusangalatsa chipanichi, kapenanso kubwera kopoyera kwathu sitikubwera chifukwa chofuna kudzamsangalatsa wina wake, koma kamba cha ulamuliro wa Tonse Gavana motsogozedwa ndi chipani cha MCP alephera. Abwere wina yemwe ndangakhale ndikuthekera kuti tsogolera ife bwino azingati nzika za dziko. Ndi yomwe tikufuna chokhacho basi. Tikukupemphana Amalawi kufuna kwabwino, komanso ngati apolisi mudzagwiritsire ntchito mphamvu ndi tear gas mutsikuli, mudzalakwitsa chifukwa mudzapherezera kufuna kuwononga miyoyo ya anthu ochuluka komanso kuvulaza anthu osalakwa. Zidzakhala zinthu zokhumudwitsa poona inu apolisi mukutenga gawo la umafia kufuna kuvulaza ndi kuwononga nzika za dziko lino. Zitolereni ndi kuzidziwa chomwe inu muli, komanso ikani chikondi, tsogozani umodzi. Tadalirikani kudziwa kuti ntchito yanuyo mmagwirira nzika za dziko, not munthu kapena chipani. Ndipo padakali pano tatiyeni nzika muzimve kulira kwawo. Talira kwa nthawi ndi zomwe zikuchitika padakali pano, nkhulupirira nanunso mukuziona. Tatiyeni tiyendereni limodzi. Ndichoke pamenepo ndipite kwa mafumu. Mafumu muli ndi kuthekera kokutenga nawo gawo muzochitika zimenezi. Mmakhala ndi nzika zochuluka m'midzi ngakhale mtawuni. Tigwiraneni manja pa ntchito imeneyi, ndipo dziwani kunena kuti palibe yemwe mungamusile koma inuyo ndife kugwirana manja, zimenezi nzotheka. Ndipite kwa zinzanga akumangochi. Tili ndi mavuto adzaoneni m'boma lathu, ndipo tikuyenera kuonetsa chikondi ndi kudalirika pa ntchito imeneyi. Pa tsiku limene lidzakhale zionetseroli, tivomereze kunena kuti palibe yemwe akukondwa padakali pano. Akukondwa ndi okhawo omwe ali kutonse gavana. Aliyense payekha akudziwa zimenezo. Ndi tivomereze ndithu, tizidziwe ndithu kunena kuti mumodzi muli mphamvu, mumodzi tikhonza kusintha zinthu. Ndikhulupirira ndayankhula bwino, ndipo ndayankhula kanthawi kochepa mu tsiku la lero. Wina aliyense azimva ndi kuzilandira mwina muli monsemo, koma pa 20 pano kumangochi tili konko, wina kufuna osafuna. Mangochi, Blantyre, Lilongwe, Zomba, Mzuzu, zionetsero ziliko ndithu, ndipo tsiku limeneli Ndi tsiku lomwe lidzakhala mwina in history mdziko mwathu muno. Maupandu ndi ziwembu zonse zomwe mwalemba zakuti tidzalimbane ndi anthu opanga zionetsero zamveka ndipo tikuzidziwa. Koma tatiyeni tidzaone tsiku limeneli kuti dolo ndani pakati pa ife nzika za dziko lino ndinu omwe mukuzitcha kuti ndinu olondolanu. Tsiku likakwana ndi pomwe tidzaone zonse mathero ake. Mudali ndi ine original azibambo amuna awiri and a half salabada chimodzi kankhande waminga mminzu ngeni na muthinya muhanya muhanya ndikuti waumi tachiona apana chizingapere pa dziko lapansi. Muzolengedwa ndi Mulungu zina zilizonsezo zili ndi mapeto ache, ndipo dolo wina aliyense ali ndi mathelo ake. Zimatha. Asante, zikomo, amen.